ya e ya te ma ole nga tumu fa lolo ma te fa fe lo ya tuai ya ma va tu fo ma li ma te fa lo i fa tu ni ma tuai le nei tai au fo ia lo fa ma la le lei o le tua ia fai fo io na fa nua mai le tu fi fu a me so ta tu vola fai fo ta tu fa tu nei fo i fo ma le aso ia mai se fo le vai aso ma lo so i fo mia ma lo fo le langi mai nei tai au fo le fo mai ai fa no mia o kalama le nei o le maru tai au fa le nanga ia o sa ni atu fo i le lau mo nei o le jone ya lao le te inga ma fa mal belunga le kropo kintom TV channel malana o na masani ma te fa felo i toi ma sunga i fa ya nei so na la le fo toa ya le ile o tangata e fa to vai fa sui ya na fo ma tau mol mol e tul ma fa felo i malu mal pa i o le atulu ya o ma wa mai fo i le nei o langa fa fo ma mai le te ni le aso ni dungo le o langa por kalama fale nanga le aso mo le aso i le tua ma te fa felo i fa talo fa to foi i le fai na le tofi le tua so se fata fa te ulaga ya lo fa te fo tapo ia ya ma talo mai fo i nei au nanga ya tolo mo mai per ma lo se o mai pe le tua ma lo na fi talo ya tatu ia le nei lo langi fa talo fa to fo i pa anga masani o na o ina le nei au nanga ya ele ngalo lava o tou a felo ia tu uma le suafa mai malo tatu li o Yesu Kristo malo fa tai i lo jo a no talo mai foi e me se foi lo mo mai foi tu singa fa malo se mai mau fa malo se au mai i le nei foi o nanga ia o lo fa malo se pe foi ia ma fia foi o na lava i le tua ma foi lo le fi malo au tatu i le nei lo langi le mau ia fatalo fatu foi o na le tu o mati kino fatasi ne lalo le o ranga ia i le sunga i le fateno e avase pele mal fretua ia ana ia mai ana sia o email ia malo fa dai mo le o ranga foi ia me foi fa filo foi na to te mafuta male fa fe mai ka po le fioma i le na fatasi ia fui mono lali ia malo i le tu mo le o ranga i le po mata foi le upu fa so le tua ya ma walunga lava le vi ingo le tu me tatu fa ye le no langi le dei ya le tua ma lo le fa to ya ma lo fo no se fa yo mtuti no na fai ya fa ta lo fa kwa ya tu mo le sua fo yo tu mi so le na sereta ya so se te fo yo ma wa mai le dei o nanga i dei tu ma le ta fa o ye le malosio le dei o nanga ya ma te fa fe ya tu ko le ngalo lava u to ia i le mātou whawheiroa i le aso ma le aso i ia le atua whawhena whono atu i Samoa ia au na fo i le tua o no whengai no polo kalama masani ia i ia le atua le whenama ni whaangarina lai tō nanga ia mai se fo i ono tō au nanga i le atua whaiwhai pe i le aso ma le aso ma lo mo le au nanga ma ua lunga le vi ingo lo tātou atua mai whalau lolo na ma lo i le lalangi le nei ia ono lo tō loto ke tele le fili malo male ngana ngana tua alu lava o tu lama tem ya bano ya ono le fili malo lo tatu tua fata lo fa po so se au nganga le tatu wa tu ya alofa le tua ma te fa filo ya tu le ya fo le sua fo ye so ana fo ya me fo ina to fo yo e comments mai ma fa ma se o mai ya malo ya le tua e le fa ngale fo na ma e kalesia o lo puno no au ngai pe ona i tono le lau mo nei i le nanga i tono pe tone ma le karisia i le Samoan Assemblies of God la te inga suma ia o ka mayanga ma faltua ia ni fo ia ma se fo i le karisia i ona maenga te tele mo na tutu la ia ma te fa felo ai fa talo fa tu sua po i son no fa tu ina wow ma se fo o tu me tausi ma aloso le karisia yo lava o mai ma tapo ia le o nanga masan ya fa fi lo fa talo fa ya ti o tu so fo ne mato malo lo malo de ya fonti a tele mo le tina ya kabila ya vi le tua alo fa fa mo le tapo inga ya mas fo la talo fo fa le fo le kalisia sto svelo lo kunoma o ngai to mai Daniel mai bena
ia mes foi sia matu kalesia ia le tua fa pe le fe lavo e maua mai ia fo e mai mai si le mai ia mate fa fe lo ia tu ia te oe i le suafa maualuga o le tatou alii o Iesu Keriso le Nasareta ala foi nei matu malolo malo ia vena matua ia tau e tia ia fa fe lo i fa talo fatu i suafa o Iesu Keriso le Nasareta le mikaiao ia fa fe lo i le mai fa lo nei foi tula taiao i lau sunga le whaiaonga le sunga ulale le foi toa ia lo ia se le fua muia lo so fu lo fa tai ta avno mo foi mo le taiao haleluya foi ta to si fa praise the ia Lord no fa pe nei le a boa le tua ke fia lava mo wa temi o nai le tua mo le figalo ia mo nei ia no mo nei ola mal mana mo ta tu mo fa te una au ngalo fa ta lo mo o na le tua tunga fa ton pa o yo au nei pe o nei ni tala fiu pa au ka tau le tua tau wale nei o me so se te au haleluya malosi le o na le tua ia bi le tua fa pe ia tu le sunga a tonu mal fa tu ia sala fa i ma fa pe lo ai ia ta lo fa la na fa malo se fu rale alor se fu o nei fa pe ia hasta Tito Luiva ito maruaiva lo tua ma to yoe ia nai hasta nai na lava ma tua le tua ma tato ngalu no foi ma tato ngalu wenga ile he pura si ia o ta hofu ia ma no bi ele no foi tau mo ia malona malo ia o tato mo wale amanoa mo wale malo si mai ante ia e fa nga ilo tu so fu mo so panto foi le yola e tau wala ngai nai mo fa ilo i por kala me fai ele tua ia fai ano na fine ngalo ile lo langi e pe ona fai ele langi ia ile amen ala te ina i tanto se talo i ona tanto a matai le o manto fa te tele lavanga ia lo te ina la puinga ma la leonga a te Yesu la fa manolonga pe kona manto pe kai fia ma lu manto lu ngonga ma lu le wale pa tau nui na foile nei au nganga tama manto wala au tuai e memori e tuale nganga o fa tai ya va no le le wa sa mia ma ta penaina mo i manto ya wa lava lo finalo tama mala au la fa unga ya te ma ua sili la fa unga fa longo la fa nau yo amale mana la upu le tua fa la ina se nganga fa malu sia nganga la fa tua wa mato fa longo ama va ia fa jau wina le tele o ko kalame mai se au per tanga stone o fa ilo mai o fionga mo i mato tu mau ya te oile bi inga i mato mau fa mianga no o Yesu amen Batalo fat foi na mato sponsors ia o ape now no lo mato muti mea fantasi ia wale nei au nanga ia mo ia malona malo foi na uso mutu fa fine fa fenga ia le o mafuta mai lungo tato o nanga nei taiao ia bi ia le malo so tua malo le langi mama amen ia olo o fa manu mai le tau mai si o mato pito no nei lo angati pito e Wellington ia aftai ia ile tua le ia sufo ia ole to ia so foi ia ole nei masina lo nei ko nei to sanga ia sa ta to fo la mai le amatanga le uta to yo ulu fale mai pe vai o mai ia ile to ia so fu ole nei ia masina lo nei ia tai ole aso luo le aso muni ia o setema ia ona tato fale foila ia le i masina lona sifuru ia evi ia le yo a fai foi o langona le leo i rama mai se foi o tangi rasela ia ona ole te anga e wa pele malanga mali mole oti ole e ui lava ina whainga te aso anu. Ia, moni lava. Ai, ole mafu anga tonu ale na fio mai ai Yesu. E peila o na iei ta whasoa le nei tai au. Ole fina ngalo le atua. Amen. Yanga o na anga sala lore tangata.
ia le fai mai le tua ia atau ma eva o le taimi e te rua ai ai ma a tango le la au o le taimi na e te rua oti ai nei o an whātau nuinga le tango ma le ai a atau ma eva ia lana mafuai o na oti no mai foi le tusi a petelu o e pelu ua tofia e oti tangata uma so ele ai ase tangata e tu mau pele nei lalolangi o tātou iai o le auala le o tāpenaina i le tua. Tātou te whenua i ai maia. E ui lava la ina whaingata. Ai whaafitai ai a su ke riso. Le anga o le otia o le toe whiri lea. Le tutoe mai. Ai na maliu loi a su ke riso ma toe soifua mano mai. O le ata manino le awani o tātou no nofo e pele tu mamau. Ai ai le aso i ele teimi e toe whaatuina mai ai tātou. I tino fa le langi da tu te o ai ma fei loa i maia ene mana ia fa pe nale nganga foi ia ole ma au nanga ia male te au li po le fa so ele nei tai au aso ia maria la wa pe foi le le sa no a pe ole oti ele o se me vole le to ai lo nei le to ata mo nei no oti mo riu se o sa mo o mo riu le tangata so fua ia mo oti tangata a ole oti wale mana longo mai o ole mana o mai o i amitanga ole mea ole mana fa ana tau mai le tua e oti oi lo no minga la tatu wai uma ole oti ai e le mea la ina mana ole tua ina ua tatu ma sala na la ole la ta o tu tapo kalama le ia e pe ole au matonu le e tate tala noa i vaenga le ia male longo fo i sum fo i to mo tatu wa no to ne sa no la amen ia e pe fo na sa no la ia e pei o nai mea ia o mai ai le atua tu vale ma le popole ma mafo se mea i o tātou le ngona o ni ti ngai le ngata fo i le mali ia ane tūlanga fo i wha me langa ni ainga ma ni mea o le nofo mautonu ai ni le ngona ma ni manatu ai o ne ngalo ia te ole upo salama o tamita whamai e ta oto ia te ia le au tau wa lava la ngā rua o le ola nei ma ngaru fati sisino le soi fuanga ma le ola nei e ta oto le lei ai Yesu le au tau o mea uma. Amen. O la uso sa te ua I ele li. Atalo whats foi se tātou si o Yesu me whate nainga ma lo se pua mai. Amen. I ele tua ma lo i lo una. I ele li ma lo foi se talo. O manuia le tātou ma le au tau atu i nei Wellington. Ia i o se foi mo tua whawhene. Ia ona lua talo ma lua tapua inga ia mau ai le vi inga le li to titi a foi uma tato ngana na pai foi ni tau sana ia le li amen ma talo fai foi o se a fetu ma ia mo tamaditi mai sa foto talo fa tu ia ma no te bua alo se bua ma no la no ma mi ia le li alo fai tau ina tato tu se pai tau amen ia le pe ma malu lo si ponga ia langa i tau a fo tātou no fo lo lunga lao ai aso ia le ngata lao ai pale tino a lao ai pale oi ole le i mori tātou malu tai hao ia e mana ia i ole tala tusi si o mia loa tātou lao ai a mise lal mai tau le wa ini sila le wa tu ua onga pisa o ai na ia tātou grandchildren ia i lungo le lao ai amen pa tu sa le tala tu pa ia pe o tamai o vive aleluia mata muito to ko ina to va to tamai ioi o le tamai titi so ai o lo le matua le ua ia le tala pa ia i tu se fa ta o tinga talinga o ma o le eight vale so mo le o tato ia le ma tua amen la fa tawina tato tu se tau e mo le tu se salamo e fasco e plai ono ngai fa o pescuro la mo wal tanto paso al dita hao e te le pina ngalo i le taulanga ma le taulanga i me ai wa elia e oe o talinga o le taulanga mu ma le taulanga mo le anga sala e te le i fetala i mai ai o no ufaiane ai le a pauta o te aluatu
ua tusia u le tusita ai lo ua tuai o ke fia e fai lo fina ngano o lo o i tonu lava ia te au lau tu la fono o au ta la ila mi o tonu le whapoto tele auta o tele i ta fia lava o la mutu yo vai ua e sila fia lava o tele ina tia lava i lo loto la ua mi o tonu o au ta wina atu lo wha maoni ma lau wha o la tanga o tele i wha lilo lo ua lofa ma le mea moni mai a te oe i le whaapoto tonga tele. Pamunia mai le tua e tusa male whaita wina o lana fionga. Ia fo i pea matu mau ia te ia lona vi inga e whaamau. So alo lo whaile, por kala me whaiale. Ale sembli sa wha au au. I nei ni sila le tupalangi a. So o singangana. Ia ile au fiti, ia ile au tonga, ia ile au korea. O nisi atu no tono le assemblies le mātou nei. Tātou. Ia, o lea la whaasa mali ei le luas futa siaso le angapongi. Mata maila le aso fuan te nei. Le au tū ngālanga o watu o ngā le au tū au wina atua. Le refa mai whai upo le fitu peo le tātou whaitau. Whauta o te alu watu. Te ia mai le tala fo ile lea al tamone ni isa ia tono le malu na ova ai le malu o ile malu o le atua tangi le o te malo mau i o ia ue o le tangata la mutu le anga o te maputa mātou te poto mātou te inu kofe Mamato fai manuta e au zino vantasi ma le au mutu le hanga. Amen. Al nei ai o le tala pe a tātou mata iai. E alu o le ale ke rupi ma maile. I o maile malala ola mai. Pafo fai tau i le fata fai tau langa lai fa. Ia ma papena na tuminatu lo mutu perfect. Amen. Hallelujah. Aqui eu vou ir para uma loja de malufa, falo moinda loja se eu for, vai eu te awinat, kali loja perfeito, wow le awinat o pela o fim na lei ele, le mato sai linga ya eu vai le ya luz putasias, ya awinat ale mane foi le maita, tu se foi tau le leita o le fina ngalo tonu wa leo le atua. O le tanto whasoa ia e whaupuina whapea God's will ia po le fina ngalo o le atua. Amen. O le fina ngalo o le atua o le mawalunga ia ma le lautele. Lo loto foi. A le la mai le tanto whasoa ma le tanto tusi whaitau le nei tai au soal. Si tanto matamatatu iai ia isina vaenga fo yo le fina ngalo le atua. Amen. Ia o le aunga uma. Ia e te maua i o le e tenu si furu fai upe wha, se ul fai upe iwa. E whai u ia se wha soa le neita e au. Amen. O le tasile nei o salamo o Davita. Salamo le whasipu. I tusi o salamo e se lau lima sipu. E iai mo me o salamo o oni perfetanga e whaatatau i le misia. E luas putasi la ia tusi salamo. Ia o lo whaatatau i perfetanga ia polo talanoa mai e winga i le misia. Nga tauria o le teimi lea le whengai ngatuai e taua o le misia. O le ua whaawina. Amen. Aina o tātou ul whale mai le whengai ngafou. Ia ona ta uale o le keriso o le ua whaawina. Ona o le upu keriso ia e mai le upu eleni lea lainga au mai e le whenga inga fau. Ona o le ngangana e leni na liliu mai aile tu singa o le tuspa ia. Ia o le whali liu le to ina matautu. Ia i ia vau i matautu sa vai. Ia lea wa e mala malama ai ma e sila fia ai.
ia le upo le fionga le atua so langa la ye fo le sua fo so alo to ina ni to lima na lili wina tu spoia e bibita mai fo sia ma to fai au ia tamititi sa fo to fo la ye ma yama ia sa wa fo ia langa ye fo le ma yama sa to pai sa to pai moni sa na e bibita mai lama te tu fo wa fo la to Hallelujah. Aina fo mendia ila tamatitia fangamal. Le alainga le matai fangamal. Le alainga mafuona tu siam fa lewina anjo. Moni. Ole la tasila le salamo. Amen. E pe lo tala noa ia ma. Ailo mai. Anga ile misia. Amen. Te ilani tātou whaalongo fōi le whau ana pō. E whamanta e whio mai Yesu. Ai a whio mai la Yesu. O la lau mea ngai whai. O nau e whaatali le whio mai o Yesu. Nganga wa te lea. Ia le uru whale mai fōi o. O le lalo langi titono le kālesia. Amen. Ina ne niu fas. Liu sasi ai le filifilinga male awo nanga amen ole la tu fesili le au o poto fo yo le tu spaia ole mea ole temi tonu le na leo mamoe ai ale tabita le nga tu si ai le tus ole mea ole temi na uai tofia ai o ia e fai matupu ia mataulia tolu taimina pau wai vita e fai matu o le roi tofinga la ia na iona matua ia mana iona uso ia mal perfecta o Samuel le fa mata fo io le taimina na tofi ai pe na fau ina ia le tamo vita ia e fai matupu i tu ainga e lua tu aingo Benjamina ma le tu aingo Yuta e fa mata fo yo le taimi lea o fe sola i ta vita o fe tuli a i le tamo le tu po saulo amen ia ale fo ne tanto manta ia na ngale le ia ta vita ia saulo ona e manu ta vita o le tangata ua fa wina Amen. Ai pole mea foi o le taimi ina walala le tupu. Wa avea o ia e fai matupu. E tu ainga spurua. Matauria sa tatala noa le ta upwale e fa spurua o non fai upo moe o tonu. O le tūlanga sa ho o iai ta vita. Fatusa iai ta vita le lua. Kamai o le lua e pōngi sa. O le lua e ele lea. Lea ua pa'u iai ia tavita. Amen. Ai fa mai foi la tavita. E le ngata ina maua lalo le lua. O le lua fo i e pōmisa. Ai o le lua fo i e palapala. Amen. Fa mai foi la o tavita. Nai ua no manu ai. No manu ai a o tutonu o le lua nei no pa'u iai. Amen. Le alanga tala mai ai e tāmita le tūlanga. A le la te tala mai le tātou ta upule leia i le nei tai au. Amen. O le fina ngalo le atua. O lo tala mai ai le tu ai ngā nau ta inga a tāmita. Se i whaia sona sana ngā luenga le lei. E tali ai le anga le lei o le atua. Leana la bea inai o ia o iai o ia le lua pomisa le lua ele lea le lua palapala amen aleluia le la o toi fatuina mai ma wala bea inai ele atua tavita o aui yo ai malanga matangi maole ele atua sana sosoan le langa fa ina matali le atua ua tupu ai loa la le manatu a tamita na fia nau e faise mea sa ngā luenga
e tusa ma le anga le lei o le atua ia te ia. Tali tonu fo ua e alala I lunga o le lao ai whaalitino le lei tae au. Tātou whale mai foi I le toe aso ngā fua o le nei masina lona iwa o le nei tausanga. Amen. Sa tātou momoe le pōmi sa tau mate. E au ia mai pele. Pele au ia mai. Whai foi na tātou maua ni mai. Sa tātou manatua le mai lea tātou te whailoa iai ma le ali. Whanoai lau soifua ma seo mātou nei ola. A lea ua tātou whale mai le nei tae au. O le nau ta inga leo tānita. Se I whai sana ngā luenga. E tu sai ma le fina ngalo alofa o le atua ia te ia. Tali tonu foi e whapea oe mai maa ua le nei tae. Aleluia. Le ngata foi lea whai po i ei whanau whaafonga mai. Sa whai po i e nei o tātou mātua. Ngā luenga le lei, ngā luenga māta ngofie. Sa le nofo ai mātua. Ono le nganga le iai. E manu le whanau, ina ne I whalo I tātou. Ina ne I o tātou su e mea o le lātou nau ta inga, ia manuia oe le whanau manuia I tātou. Pāpena umala. Amen, le alofa o le. Ona tupu le I o tātou, loto mo so tau fo I fina ngana. Nā se mea o se I o tali ai le anga le lei o na I o mātua. Ai sili ai le ase ngā luenga, e whao ngā ina ai lo soifua, ma lo wola, ma lo tangata. E ia, tali masenei ai le anga le lei ma le alofa, o le atua lea ua toea. O wau lia mai ai nei tausanga e tele. O mau ai ni mātua anga le lei ma le alofa ia tele. E sa le matua, e whamai tala tuspa ia. E le o le sasa ina ia fasioti ai pe ngau ai. O le sasa ia o ina I tātou. A wala tūlanga whapea. Ia manuia oe le tama, ia manuia oe le tamaita. Uma le taimi tātou te mafutai, ai tūlai mai wa whamanuia o tau. Amen. Nai mātua fo I wa whailangi fo langa. O le lātou fo I lea nau taima. Amen. Sa whai ai se ngā ruenga le lei mā tātou whanau. O tātou la whanau, le ase me tali le leia. Papena o mā le nau ta inga. O tā vita e pei ona tātou iai le tātou whasoa le nei tai au. Ona le wa tali le tua pei ona iai le whai upo o moe o le whai upo e tonu. E o mai whai upo e lima. O le tusi alea. O mai lola I te tala mai le whai upo e ono. Pa mai tā vita. Ai tapa mua tā vita e whai tauna. Ia peisa o whasoa so alo. Ia leri, ngā roho i o taimoro. Kala ino le tā pureli tau, paswai tau i o tā o ia leri. Ia, ono re, kale o te mawatu i e tu sama tā whapero inga, matangata ia na e sau nau lale. Ia. Ia te whai mai olo wa whio angan tu sil tu spoi. Ia, whapte i o mawa mai vo, ina e to ina le wha mai whaole tangi. Nei male, e asale aura. Oi. Ia, e sao le mau, e sao le ia, ia le fo e no fatu te si sale aura nunga le lau. Ia. Sale aura le no fatu, ia, o tā ua na, la sao whaole tangi. Ia. E fo e mato ina sale aura. Ia, ai fo tengi o prepa. Ia, ia, ni tai au, ia mana ia whasoa, lewa e toi au, ma ia maa matana toi tala mai pae ngai pi o na tala no i tā vitai e tusina. Le mana ia, urale wai, e manatu ko le tā ofi awa o la mona fo ina e pi o na i ko ina i tātou tua a. Ia, i le teimi fo ina, na rātou ti ngai, ma rātou ti ngā ina, o le whaina o tātou ainga, ma le amataina o tātou ainga ia, maua e tātou le manuia. Ia e le ngata o whaia ona o tātou. Ia ina ia le lei tātou, ma one e tātou wa whalolo, wa almanatuan whaia mātua mea. Na tā penai whanua, tā penai lea mea, ma le mea, e moni lava sa tau whaia vesi tua oi. Ia ona o anga lava mātua sa iaima manatu mawalunga. Ia ina ia aua nei whawa atu lesi vai e ola mela tu whanau laiva ai il meana. Na kolosi ai lea tua oi,
o woni fe so po ide tu ai mama lama le dei pe on fa sino manga nga mo ia me sa vi se ia so ma fanua ma tu ai e pe yo me uma sa ia le so na ta u mo ta to e mata ai ta to ma ta tu wa ai ia oni se fo ta tu asa ma tu ati ngai na fa salanga no ia tau ave tu la fono ono o mea nei o fanua ma tu ai awale manatu le ta mamal kina io tatu o langa le tatu chola mai o le tatu te mai tau tatu baba ai io mai fo in pasi mai a tatu le polo io lo fa pe von tatu lo fa so longa pe ne fo na tatu tu ma nei la tala no la e fa pena uma pe ne fa tu se nai le soi fuanga ma le o langa o tabita e le o se mea fo ile a tala fa ngongo po se tala po ile vai nei le tala le o le mama la maanga o le tala ina i o tatu lo le tu langa ma le o langa o tawite tono lon fo i aima e pe o le na watu e fo ia o ma vai ngai ona o le o langa ma le tu langa se i le o langa o tawita i te tonu fo i o lona si o manga ma lona ainga i ona uso o lona tama le ana o tatu o mai pe o tatu tala nos tono ai vai ngai o vai ngai tala no ai le fasfaitau le ina ua wale uma na tala no i vai nga uma ma pua nga ia ma le faito e faatuina mai o le faatu atuanga ma le loto ato tavita le e le ia sesiona malu mai sesiona olo na te mawhaia o na malu ai paua le olo na olo malona malu na olo na atua e whaalangolango a tavita i lo na atua ia i lo na atua ia te iei mea uma o le ale vevesi mai o le itu i o na uso o le ale vevesi mai o le vaenga i tu o lo na ainga e pe ona e sao noa pe o tata noai vaenga i tu o tatu ainga ai le popole a tavita ia laea ua ta oto le ia le whaatatianga i le atua o le soifuanga ma le o langa o tavita le lau tato e te le ngata ua o mai uta o mai whaasolonga le mafuena maua le ta amata le whaswaitau le ta e le pina ngalo le atua i taulanga le ta o mai whaiupuon ona ua lau umai tavita nei mea umai whamai tavita ua le mawhai lo umutu i o vaelo ua tuona ma lau atu ia mea ai loa ma tau tala i ai le ma fai tau ni ai lo walofa le alai ma fuena maua mai lola ta fai tau le fai puono le ta teo mai ai e le fina ngalo ale atua ni taulanga ma taulanga i me ai ua e lia e oe o utalinga o le taulanga mu ma le taulanga mo le angasala e te le i feta lai mai ai ma neia vaenga ia le amata tata tano ai awa e pe o lea ua tala no tavita e rife fo me umai ia tavita malona soifuanga Marianga i mau tavita ile nofo inga lera malona nofo ali rife ia ile ia fasu ia vaenga ia o le ta mata upu le nei tai au e pe fo le tau tala no ia tavita o le fatu o e telefi le ngalo i le taulanga le tato te vai o taulanga i teimi nei o le whainga i tuaia le tatu te vai ai fasia le ot fasia le mamoe whamanga loila ngasala whamanga loila ngasala ai no te utale pe ona sau no tusi e peru whamanga mai nisi vaenga o pengi po i le fio mai la tangata le e whamoe moe i tavita i lona paparea le na whaato atoa i nai le taulanga lea lea iai upu mana ia se i ta o te tusa ma le tapo kalama wa le tate le otu o le ana tau whaapula pula ma le tapo kalama le sunga le whaia oma ia ai tate tala noa ia i vaenga ia e peifo na whaafonga mai le atunu a taua o nang fo nei tamal malu tau o le mana ia na le upu le atua e ma whaio na whaanofo fide mu nei tato e peifo na ia le malu tau e fola lunga lau o le ato fo na le malu si wharetino ia wa le fo le malu tau si nei puti e tali ai le lawalo la tou se i tulau Samoa ia wa foi lava singa mfuafuanga le asu ia i mane papena foi le fionga le atua a pa un foi tono tatu loto le upo le atu oi tatu te whaalongo ina le manei o le fuafuanga o le aso ma le aso ngā solo le ina upa pe le su satu le ulat i ele a tai mo le whaasoa sa e monia le tulanga le iai an tavita Mataulia o le nau ta inga o tavita le Isaia o le loto tavita. Yes. Se itali se e fai tsana ngā nuenga. E tali ai le fina ngā lo le atua lea na whaatuina mai ai o ia. Amen. Amen. E le ngata la e le tala noa tavita.
I se nau tainga. Ai lela na apalona mata lo leo tabita I mo meo whainga tauranga. Wai lo le lei ama mala mai tabita. Le fina ngalo le atua. I whainga tauranga mai ai le amatanga. Si o mai fo le lato. Le whenga inga tuai. E pei o whainga tauranga e so tai ai le tangata ma le atua. Amen. O whainga tauranga e mali ai le fina ngalo le atua. O le whainga tauranga ia, o le ale anga sala, e whailole tauranga, ia ufi lole anga sala. Le ala manatu ta vita I lona nau ta inga I se mea, e whaatau wina ai, lona, le fina ngalo le atua. Le ase mea o te whaia, e whaatau wina ai, le fina ngalo le atua I antia. Te ilana, le ua mata ta vita, I tūlanga whaawhainga tauranga. Amen. Ole e lua ia upunga e whai maina. E te le fina ngalo I le tauranga. Ma le tauranga I me ai. Amen. So e lua la tu ai ngā tauranga. I pia le tātou wawa e longa winga. E lua I tu ai ngā tauranga le tala noa mai ai. Ole si tauranga I ta ua ole sacrifice. Ia ole e maua mai le opu e pelu ole sipat. Ole tauranga e ua fasia. Ole tuai ngā tauranga le ua fasia. Ole upa Peritania ole slain. Ole tauranga la lea. Dia la e whaatino e tangata Iuteia ma tangata Israel. E fasia le manu. Amen. Ele ngata la o le toto e sausauina ai tonu o le whalewhitawhai. Ia ai mai se fōi o le liwliwina o le manu I lunga o le whatawhaitaulanga. Amen. Ia awa fōi le tūwhaanga mo le ausārevi. Ia ai mai se fōi le au whaitaulanga o e soani e whainga taulanga. Amen. Lea la e te maua I o le salamo e lima tasi whai upoe o spuono le spufitu. E te maua foi le Isaia mua fai upe sutasi. E te maua le Osea fai upe ono. E te maua foi le Mātaio fai upe skutonu ma le Mātaio skulua fai upe fitu. O le tuai ngā taulanga la lea o le taulanga e fasia le manu. Sacrifice. Ai ai foi la le si taulanga le tala noa mai le ngole tātou te mama ia. E lua upu taulanga le au mai ia e tasiale upu whaasa mua e ave I taulanga e mataulia o taulanga pai ngā osi ngā taulanga e lima pai ngā taulanga le ei taulanga o mea ai taulanga mu taulanga mo angasala taulanga mo whaatai Amen ia mameo taulanga ofo o le taulanga lalo na lua le tala noa mai ai tamita o le taulanga ofo. Le ai mo me o mea lofa donation ia mo me o gift o mea lofa. Amen. Taulanga fo ila lea le te mata ia e whai ai le papa whalawa. E ave ai le marutangi. Mataulia ala whai le papa whalawa longo mingo ngai ofo. O le taulanga o mea ai. Amen. E le taulanga o whaftai pe o nau tō laulau ina. E lima leile mo meo whainga taulanga e masani ai le Israelu ma le Iuteia I taimi whaatofa ina. Amen. E whai ai le lato whainga taulanga. Le lau mata atu tāwita. E whainga taulanga a lewa mai tāwita. E te le whina ngalo I taulanga ma le taulanga I me ai. Ai o mea ia e whasota I ai le atua ma le au Iuteia I a taimi ma le whenga inga tuai. E te maua la le sacrifice offering. E te maua le upu e pelu o le minchan. E te maua I o le salamo e iwa ono whai upu e manu. I o tō abatu ia I o vale vi inga mo lona suafa. I o tō abatu tā ulanga mo tō o atu. I o na loto a. Ai mata foi le whai ngā tā ulanga a pelu makaino. O le kau ale o ai foi o apel o le taulanga na fasia o le manu le nga fasi
taulanga kaino. O mea nofo. Ele lei uma whainga taulanga. Ai ole nganga na whaiai whainga taulanga ni e lua. Na leino ese. Ole nganga na whaiai taulanga ni e lua. Ngā leino na ese. Tu sa lewa e babai mai. Ole mea na tau atu iai ia taino. Ele i fili e lo na loto le mea le lei. Ale mea tau atu iai ave. Mea tau ele ai ma se mea fili. Ai ole whainga tau ranga a peru. Ma fili e ia. Le manu le lei ma le manu sini. Leanga e talia le atua tau ia whainga tau ranga. Leanga e lipa le lei whainga tau ranga. Ale amatanga la to lua le ngā le lua ngā le taulanga sacrifice slave ma taulanga ofo taulanga la ofo le nga whai ele tamawai o apen o io kaino na mo mea o fua o lana whātoanga ele i whaamaningi ina se toto pei ona whai i e apen ai ole a nganga na whai ai ole ese senga le na na leo na talia apel ai le talia kaino amen ai le lei uma fai ngata blanca ele se me le angal lu mo yo ba lango la to le apito la au ile taimi le amatanga amen ai fai tau foi lai o le tusia malaki mo fe pasfura pe pasuma to amen o nga foi te mata e tau nga ofo amen. So ele ai la se ele ai. Ole nganga ole mata o puto wale nga mai tabita. Ai se ame ole tali ai fai nga tabla. Hallelujah. Ona wa wale sao le fo ia. Le nganga na fai ai ia mo meu tabla. Le hanga le moti le ufa peritani. Se le moti. Amen. Pela fai ngā taulanga le whenga inga fōu. Oso pānapa ia o le mauti le lei ngā pātaua ia whanua o tupe uma o le taulanga ofo ame o ia petelu ma le uso. Ai oso lo le mon me o le mauti se. Lia lana fai anania ma sa fai ro. Lo le o le afa. Ai ame le afa. Amen. Ai leo le mea lea ngā ngā ofo i lea tue wha tau le whanua. O le se senga lai te mata sa o le mauti na e whai ai lau ngā rua. E wha manuia fo i lea tua. Lea lai wha me i tamita. O whea la le whai tāu langa i te fia. E te fia mai ai se iau whai atu. O whai a se mele lei mo oio. Lea ngā lea wai whai mai. Lea wai whai talai mai. Wale ai o ele me fai ngā tāulanga. Le ala se sipe. E tali mai o ia tauno. Amen. Ile tusi ia Roma o le kalesia inu ese fai upo tau pues fulurua fai moe o le lua. I au tautu ina atu o tautino ile atua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le malie. Ai fai taula fai upo suma le lua. Oi fai upo e lua. So tango a so ke wa uma, ke wa le papele se ta kusi. Roma fiari. Roma e sfulu lua fai mo o le lua, ma le lua. Nena, ya. Le masulu fai mo o le nei le au soe. Ea. O te ai o iatu ia te utou. Ona o le alofa moti vale o le atua. Ia o tautu ina atua o tautino i le atua. O le taulanga ola, pa ia, ma le malie. O le mea lea te tauai, ona o tau whaia. E le ane lua. Aua foi tau te amio whaatasi ma le neila lolangi. Ai peitai. Ia liliwina i le tai fuata ina o tau loto. Ina ia o tau su e sue. Pe se ale fida ngalo le tua. O mea ua le lei. Malie, male ato toa. So e le fina ngalo le tua. Mafua anga lea. O mei tāmita. A whai la ua le talia ia tauranga. O mea ai ma tauranga o.
Le langa su e tabita. Po le ala le tauranga e fina ngalo Yehova. O te whaia mo ia se itali ai. Lona lofa ma lona ngalilei. O le fina ngalo la o le atua. Amen. Tātou te su e ina lona fina ngalo. Amen. Po le ala fina ngalo o le atua. Nei me o whai ngā tauranga. Le mā nei ai o le tali e paulo. Lena mā whaitawina. O lea. O lo wola. Amen. O lo soifua. O lo tino. O le taulanga e paia. O le taulanga e malie. O le taulanga e ato atoa. Mo ai. Mo le atua. Le lei ma whaina whaia tāwita. Ngā si taulanga tāwita. Al mafuanga le an whai mai. Ai. E umanu. Kaita. Ale te whai mai te le fia iai. Amen. Hallelujah. Ale. O le motive le fina ngalo iai le atua ia tāwita. Hallelujah. Le tio la fa me tāwita. Wai la se sia watu le mongo Yehova. Ngā awai. Ngā o lea ua iei lima e mama. Ma le loto e mama. O le loto le fina ngalo iei le atua. O le fina ngalo Yehova ia te oe ma. Ia mama lo loto. Ia sao lo loto. Ma ia iei le tangata i tatau na nofo i lo loto. Oai. O Yesu te viso i tatau na nofo i tatou loto. Ma iei o ia mo tatou li i mo tatou faola. Leanga o le tangata le na. E ato atoa hai le tā whai ngā tauranga. E mali e hai le atua le tā whai ngā tauranga. E ma whai ai ona sila mai le atua i ate oe o le tauranga ola. O le tauranga e pa ia o le tauranga e mali e. Ona ua ungo na whaamahaina i tā ua. I le toto o Yesu Keriso. Le li ma le whao. Ia pe isa usoani soan. Ia le. Role la ngalona. Ia. No tai mi foi le tu la ia mana ia wa ole me le tau fa no ai ono le tali le ai le talia sacrifice and offering you did not desire le tali le tali mai le tu iti le fi la manino le to ma le fa tau le manino le ta vita le foi fa ata to mai le to nga le fa tau le le fina ngalo o le atua i lona alo o Yesu Keriso ma le faa atoa ngā ua ia o nai manua i ngā wa alei fo se lafu manu se a inga ia wa ne wana i fina o Isra elu ia i whai lafu manu ina ia wala te nyosi ngā taulanga ali malosi am to i whai lafu manu a wa e whai o se taulanga wa o si a inga ia le se mamoe le se oti ia wa vai ngai lupe ia ngai whalao fo ia i o whai taulanga pēna sauna e pela o tulanga na na tua ti ngai nai nga lu ono la o mea nei i fa manga lo ia ngasal pe tau tunga ri tu mai ta vita la ngona ia ma na tuia ine uta tu wa ia tu pas foi tau dia ele fina ngalo le tua i le taulanga ma le taulanga me ai o le mane le fa mai la lo ifo e lia la o talinga i taulanga mu le tatu te matamata tu i tulanga e pe o nei ia le fa ngofie ula le tūlanga o le o singo o le taulanga na fio mai Yesu a tatou e tui le whapalangi o le upu lea o le Elia so foi o tate mau fau le i le whainga tā ua pe o le tautala i mea maa ai i mea fo lele maa ai e tatou lole o le taulanga lea le tautala i tavitai pe fo le wa Elia o tatu talinga lona winga e mana o le tua tika o le Elia ia tu se fo se me tika ngai la ale ese mai lona fa palangi o tala no me le tu se pa i tu langa ia o le pest lona winga a fa palangi la lona winga o me ma ai e ma fai le tatu te vai o le ata fa ata mai i tala le ma fa foi tau le o mea e ma fai ona ave e na talia tatu talinga tatu whaalongo ai ina i te tala talinga o tamata umalatu te whaalongo ai malangona ave ese mea ai e tatu kilia tatu whaalongo ma nino tatu whaalongo i le whingalo le atua o lo tau mai e moni a tatu te vai atu 19 ngai o mai i se temi i titi ai o le ti ngale na o na tu atu o le ti ngana
tali mai o le tali o le atua. I le fio mai la Iesu. Ma ia le taulanga le e tau le taulanga tangata. A wha fo i o fuina tu se tatu tangata wa le taulanga ma le whiringalo le atua. E tu mai a wale ngā renga le atua ma le kale sielo na teitei ia. O le tau ngā tua ina tātong. Ia o whatu le taulanga tangata le nei ainga. Le fo ia mana tua i te talo. Ia se taulanga tangata o wha o ngā ine li whiringalo le atua. Ia o vea ma whaife au. Le taulanga tangata na. Ale taulanga le tau tala i tā vita. Le taulanga ato atoa na au maia i se awala e siri i whaita. E le whaingofia le a mainga le taulanga le. Le tau tala e imitala noi i tā vita. O ala taulanga uma ma taulanga. E fia taulanga le tala noa mai ai le whenga inga tuai. Ma taulanga sa tinga i nei le no Israelu. E whaina i whaamangarina i anga sala. Ia, e le i ma whai e nā meo. Ale tala no mai le. O te le i man, o te le i fifi. O te le i man natu i ai. Ai, o le taulanga le whaata mai. Wai, o le ato atoa o Iesu Karisto. Peo na tala na peo lau, unana a maila tuse e peo. Wai le ma whai o na ave seina o se anga sala tātou o tangata o lai le laulangi. Le nei tātou te ora matou sei whai i toto povi ma mamoe a po oti. E le mwhai. E tala no mai ap i ai pero. Ai ma whai e taulanga le. E tala no ai tā vita. O le atoa ngala mal tāti anga o le whaswai i. O lo tala noa i le ti ngā ma pōpua ngā. O le anga i mali taulanga le rama sāu. Ia lau, sotu le ula. Amen. O le ti ngā le nā lea leina. Kusa o le ti ngā i le sasa so o kakalinga. Ngā le. O le umbu. Le ke maua i o le i seia lima sura o pui lima. Ka mai, wato ina le pui pui o talinga e le li. Kusa le fa mai tāvita. O la e kukumia o kalinga ia awange o whaia le mea ke whai mai ai o. A ngā ki tango e sasa o talinga, se tūrau, kusa leu. Sasa o talinga ina ia tatala. O le sasa la ngai alenga maua le tinga. O le upo e ki ngā kalinga le whai mai so o lako inga. Ki ngā to inga le whai mai so o lalo matua. Upo le ngangana e te whaalongo iai. Nuinga tonu la tala lea. Wa elia e oio talinga. O le whaalongo tā, foi lele. Whai mai, kusa lau ki ngā hoka karinga. A mei sa tai whaalongo whai mai tō toi. Ngo foi e lunga e ale whaise i puti. Ngo foi e lunga e ale tā whaise mamanga. Ngo foi e lunga e ale whangota. Kusa le sasa au tātou taninga i upo le o tātou mātua i teini uma. E au ngā, tātou o foi le lotua. Le whakua e sasa mai tātou e le o pionga le atua i o talinga. Whai mai ani whai whia ua. Whai mai ani whai whia ua. Whai mai Usa ngai sasa o tātou talinga e le upu. Le e mawai leo le upu ti ngā. Le whai mai e le songa lea. Ua via ma mea matui tui. Ia tātou talinga. Le sasa mai peo tātou talinga. Lea taimi ma lea taimi. E le ngata upo tātou mātua. A o tātou a whawhia ngai ngai titono tātou e kāle si o au na iai. Talia, a voi te whaali i mai tau whasi au talia le lei ato a. Amen. Papena uma. A fole pa maia i whatau to foile. O ngau le whaso e sao le ni le sau. Wa tu i kuso le tu i. Wa vele leo tu i. Wa makua sasa i kalinga. Wa makua whaki ngā i kalinga. Wa simo le a mio tonu. Ngā leio ngā makua tu sahe i hu. Lunga sei tu lau. Anu loa tatala le whai tito. Una o foi vai ngale ula le ula tala tua. Pe lo mato. Se ngai fa ngau se mo kwa si lo mato tau apa si. Ia vale no cho. Se kwa ku fa la vete pero vi mal na ula. Ele fa mai lo ta mati. Ma kwa o ke so on ni lo mo. Tātou la lea, wale uwhai a tātou grandchildren. Alea tātou mafuta ma tātou whanau tono tātou whanau. Ia tuanga au. Ia ia le teime e ke whanau ngō koe le leo, le siu leo. O ke so o la grandma, o te so o la grandma. E le lei a papa. O le mana onga lei a David.
Amen. E le ngata dea o ia ma'auna tahaulanga. Dea o ia ma tahaulanga ola. Le auna fai tahaulanga mo ia. Ia dea o ia ma'auna tu mau. Me winga tonu lea o le sasa o matania. Amen. Agua foi a ele tu ilunga jalo e fai le ngele fai atu ali to ina malo mutua e pese maiale to ina se longa e vai atu e tu lunga pato a uma foi leo la na pese. O le winga e fai patu bawai. Ile o inga le fai atu yanti o ya tali ma le afil. Le la fai mai ai. Ele ngata wa to ina le pui o talinga ile ali. Li se ia le ali masupa e peli. O Yehova ai o te le fina vale. O te le fo ia tu lava. O le famaita nita. O te le fina vale la ile tua ina ua. Tasa mai o talinga. Ai na no tu la ia mafai. Amen. E te maua fo i lei, o ringa tonu ka mai e tā vita le tāna lea e lia o talinga. O le masani tā vita i mo meo polonga. Ia ua fo le tupu e, ia i tangatai. A watu la le polonga i to tonu o le pēa whai o se polonga e tama, e le whai e sona ai. Ai te wala tu lo o saulo ia jau ai te wo tango ave ia se si tama tai pai mo na to lua ole a faianga e latua to tas a ole taime limas furu tau sanga wa ili le pu yu peli wa ave le sa wa fai sa o tonga o fitu tau sanga ona release lo leo polonga. Apena foi pia tanto ai tala. A foi ala nga sa nga o ia e ki koe fo ia nga o. O lo to lua malau fana e tele ave. Ai se ibanga nga wa sa we sa ia cha o lo to lua malau fana e to fo ia le tulanga la le na mai. Wa mana o nei la le polonga ile matai fa mo le o te mana o la ua ba mala fanau o te le mana foi la ngo le mana o la ua ba mala fanau e no foi anti oi ma foi longa ave ia tali ngor polonga pa puro titulo o nga fai e lo le ma le fai longa i talinga e fai ma ia avea oe malau tō lua malau whanau o tangata mo i tono le ainga. Amen. Ma fua angale na o le sasa o tātou talinga i le upo le atua. O le fina ngalo le atua. Ia whaatu mawina o i to tono o lona ainga. Ia whaatu mawina le auterisiano whaatu atua. Ila to watalia Yesu Kerisa e fai mali i ma whaola. Ia whaatu mawina i to tonu ole i kālesi. Awa e leta e whaila ma polonga le tama lea malona ainga. Amen. Wa whai ma suli o le ainga. Leanga lea wa umona. O lea wa umona whaile whailonga. E ambela e whai ma. E ambela i lumo le whai taulanga. O ye ave lumo toe ino le nu e fai ma fa ma ninga. Amen. Apena fo le taimu matau ia fo ina o sau ia teine o ruta. O le polonga langa fai ai. E nga tango la ia le fo ia tamo foasa. Fa atau ma ande no le o ile toe ina e fai ma fa ai longa e fa ma ni ai le o singa fia nga le fai. Ale mafua angale na mai e ta vita le eli o tātou talinga. Ua eli le pui o tātou talinga. E fai mawhai longa e te nofo ai ki tono le ai. Aleluia. Tā te o iai o le talanoa mai ale e pet. Amen. O le vaenga lona tonu. E te maua le fai o prefitu ma le mani.
O le au na o si ustai. Masa au ni lo e alu e fai le fine ngalo. Le fa mai fai u pwesi. O fai ane le a fa au tau te watu. Watu si au lea. Le tusi ta ai lo watu ai. O te fia e fai lo fine ngalo. O lo o i to tonu lava i a te au lau tu la fono. O le teime te talia ai Yesu ke miso. E a vea mali i ma whaola. No si lo leo le tātou pia ngainga. O le teimi tonu anga e tūsi a ilo suafa. I le tūsi o le ola ma le tūsi o le tamai ma koe. A mai leo Isaia. Wau le nei au wina atua. O le mana onga leo tādita. Amen. Se mea fia whaia le fina ngalo le atua. O le mana o le atua i ni se a wina. Hallelujah. Praise the Lord. Mana onga o tāwita, e fia whaia le whare tā, whai pon manu manu. E na tā au fia le atua. Amen. E tā pena ai e le atua, le atali i o tāwita, na te whātau nuina lona whina. Nga pau lona tangata. O na sila leo le atua. O le asesi a wala, whātau nuina ai lona whina ngalo. Ina ia toe maua le mātanga. Tei ona iai a tamu ma eva i le amatanga i le iuri whale le angasana. O lea, toi mafia mafuta le atua i le tangata. O le pale ali o anangani. Ia nana whai aila na whetalai ngai le ngata i te maua i ol kene se tolu whai pasuma li. O te whātupuina le whaitanga i a te o ua ma le whine. O lau whanau, ma lana whanau e tala noa le whine. O lana whanau la, na te tui mamoina lo uru a ngata. O sātani, o e la te tui mamoina lo na moina. Na tau te iloa na whatau nui o i te mina waiai e su mo le sātau. Tau wai e su, ma tu tui ai vai o a ao po vai o Yesu lu mo le sātau. Ai o ina na whatau nui nai lo na whina. Amen. Okay. Na te tui momoina lo uru. Tantan. O e te tui momoina lo na mumai. O le amatanga le na. Papele o satani ua manu maloia o no le ua maliu. Ai na toi wha ato ina whetalenga le tolu kene se tolu suri. Ina ua toi soifua manu malo mai le. Ua. Lenga alanga i loa Paulo, le apostolo. Leo tie, o whea la o iei lo tu. Le tunga maue, o whea o iei lo manu. Nanga o le whapea, e te alu lo le tunga mau a manu lo le tunga mau, e te lema, whailona toi te tala le tunga mau. Nanga o le tui, o le toi fili alea, o le oti. Amen. Ana toi soifua mai lo Yesu Keriso. Ka lai ona pati lima le apostolo. Ma e ngā le apostolo, ma siva le apostolo. Ala tui oti feo iei lo tui. Tunga mau e o feo iei lo manu. A lea ua matala tunga mau. Pa mai lea. O le tunga mau ngao. Amen. Ua lea. Onga ua tatala le tunga mau. Pa mai lea o le Isaia e fitu fai pasuma le faa. O le mele tu ina mai ai e le ali ina male whailonga i ante o tau. Au te tōre tau pou whanau mai le tamatane. Nā te whaingoa i ante ia o Emmanuel. E te maua foi le Isaia iwa wheu pe ono, te o le fitu. Pātei o mua wheu pa surwalu lufu tonu. Ia o le e pelu e lua. Whai upo iwa, mai wheu pa sfuru, wheu pa surwalu. Ia male e pelu la le sfuru whai po e lima se o whai upo e iwa. Amen. Olea. Ole kaulanga po le au na au siu stai. Whaia lona whina. Whai wa tūsia la lo sua whai le tūsia le ola ina wai talia i a suke risia. O tātou la tauna a wina.
ea, e whaia le whina ngalo o le atu. Te ona whai mai ei tā mita, o a ule nei, a wina atua. Te poi lai pa mai whai ulo atu ai, o te fia fia, a vea oe mai tātou, fia fia e whaia lona whina ngalo. Amen. O lo o te tonu lama ia ja u lau tu la fon. Amen. O le tangata ue whakatumuina i le upo le atua. Paunga ina lo soifua mo tātou wola. Ia, fola, mai a onga, matala iai, lona whina ngalo. Lau whau koenga ina oe mai ua. Ile upo le atua. O le mea lofa ma le tāleni le na o wha mea lofa inai, lo soifua ma tātou wola. Awalange ina tia. A ia whailo ma whailoa ma whaonga ina. Nanga ma wailo tātou taui te awala au mai le atu. Ia peisa u whapopo so atu. Ia leri, malo, i le tumo tapa so. O le mamai o ta tamta upu le tatano i ule. O lea ua o mamai e usama le tala tawita. I le teia pea o lana whalongo. Ma lana whalongo i so se temi. E ta lai mea ilo nā tua. E o te ngia mai. A pea au wingo ta maa. A pea nā fo i teino i Israel. Wa se upu to i mua se tai te linga fo. I le whalongo so i ote. Pa pea nā fo i le ote mai ane mtua. E pei fo i la ona whaati ngā pea i manatu ma le loto ma te linga o tā vita. Le sasa mai pea o ia i le upu le atua, maa oa i mai le upu le atua, ma whaatonu mai e lo nā atua i hate i. Ai ese le talia mo pia i tā vita. Te lo le au ngā le upu le atua mo i tātou. E te lo ua e le atua saule se tangata le fai. E le sau fai au mai salpiani o sasa i tātou talinga se ti lo Samoa. A o lo fue sasa ina o tātou talinga se ti lo le ngangana. Ma lau whalongo, lau whaafonga i le upo le atua. E ala i le upo le atua e apoapo i mo i tātou. Langa, o lo tala noa mai i le tusia Timoteo. Pe le tusia Timoteo, lua Timoteo, ta upe tolu wha pisulu ono. Wafionga mai le atua. O lo tule mai le whafonga le atua. O ea o ngā o le fionga le atua. Ea o ao, o ai, whaatonu, whaapoto ai la me tonu. Ke tele i o vai, ngai tala noa mai ai. Sasa mai tātou taringa, ina ia tātou maua le amio tono le atua. Mai ia tātou sau whangai manu ia peo tau tala tāvita, te loai. Wa talia mea uma e tāvita. Ua no whatupu tāvita i te tono Israel. Wa si itia le atua, wa si itia le papal tangata sai lalo le mea palpala. Nana wa i tāvita. Wa nofo i le nofo ali i o Israel. O le tupu e se le tupu. Te ata o Iesu malona whiangalo i ate i tātou. Aua tātou se ona nofo e pea i le parapara. Ma mea ti ngā o le o langa le nei. O lo i le papa mau saliva le mau tū tātou te e tango mai whaatū tātou lungo le papa o Iesu. Ma tu atu i tātou ina ia. O le au ngala la whionga le tumu i tātou. Lea samne sa e tama vai pole sa napi blale. Whalongo le upo le tua, whalongo le upo le tua, whalongo le upo le tua. O lo uio pea le upo le tua. O lo alu pea le tala ingo le upo le tua. E o fo ni whasa lunga i lungo le o penga whasa na lau. O lo uio le upo le tua, ma mamori le upo le tua. O lo sasa pea le sasa i o tātou le lini. Ma eli pea, ma eli mai pea ina. Ale o mai tāwita, lana upo le. Lo ua tuai, o te fia e whai lo filmau. Oh, awesome. Ale an maua ye. Ma tala le nā. Tātou sauni le manuia ma le orai whaababau. O le asa tātou tali atu. Lea tuai whaafitai. A o teimi fo i o poina lau soi kua atotoa. O au le nei. Peo tala i sei. O au le nei lo utua. O na wā. Wai whalongo me ustai le upole. So sta ngata ustai le upole atua. E wa ai manuia. Ma le whao mai na le atua. O lau so atu le ula le nei tanga mo le whao. Amen. Tai mo le whasoa. Me spo le tupai. Wale le upo le li. Tātou mata le whai upo e iwa, ma le whai upo sifuru e tusa ma le tātou kus whaitau. Ai mata atu iai ma e whaitau, o tala noa mai, pa mai an tāvita.
o tala ile a mio tonu papo o te pauta foi o te le ta fia lava o la mutu yo vai ma e sila fia lava amen anai ai o ta tinonga ale au ona le wa awina le au ona le wa tu sia lo na ngoi tono tu sia tu la fono por tu sita ai we a te ia foi le tu la fono amen ale ala a mai loa le ta tinonga ya ile tua Davita le lona nau nau ta inga ia fai se ngā nuenga le lei mo lona tua o le fina ngalo fasino le tua mo ia amen pa mai lea ua o tala ile a mio tonu le whapoto tonga tele amen pa auta o tele tau fia lama ula mutu i au vai pa e sila fia lama o tele ina tia lama i lo loto la wa mio tonu o auta wina atu lau wha maoni ma lau wha o tanga o tele i wha lilo lo walofa ma le mea moni mai a te oi i whapoto tonga Te le ngata na tala noa maila te nau ta inga o tāliti. Ai pei o lea mai fo i malangangana wha pero fitanga. Amen. Amen. Pei o lea tala noa mai tālita se meo le atupu i le lumana. Amen. Amen. E lana tātou mātamata. O malele i ale whenga inga fo. E le iai se sie e whai ale whina ngalo le atua. Oi foi na ioe mai i seia e na whai al fina ngalo wha perfecta ai tu ainga e se i e lua ale la tato mata i oi le tali mai ale e pelu le e lima oi e se foru whai upoe e lima e ol whai upoe iwa o mai ale e pelu le se foru whai upoe lima e ol whai upoe iwa o le melea leva mai awa fa upoe fa awa ele mawhaiona ve se ino anga sala i le toto povi ma toto taulanga ia le fa mai tavi se ke le fia iai ai ke maua foi fa upoe e tolu a o i taulanga ma fa naunga ai tangata i lea tausanga ma lea tausanga o mai lor fai upoe lima a ole mele o fetala i mai e o ia i lona maliu mai i le lalonanga o manu fasia a to mataulanga wa i le fina ngalo iai a ua sauni e o ele tino moa o taulanga mu ma taulanga moanga sala wa i le fia iai o mai tavita e pe o tato iai le tato wa le fia le la to tala mai entu se e pen amen ai la ole fa longo tua ole o Yesu ile tala le tua o pese wo le fia i taulanga mu me taulanga fa tai me taulanga ile mata mai wa e dio talinga ole tala le mai uso lai e tangi ai le leo tangi ai fongo o e foia o Yesu le tala le pa ye lon tama wale to fia i taulanga wale ai ma se taulanga o to fia la pese ala wa me u fatinga talinga i si fongo pai foia o Yesu Cristo pa fo o matu le fenga inga fo ele se si o tali atu le faso e sa mai le italinga le au perfetta o fasio ti foi na perfetta amen ya la fa mai aiga no fa yatu lolea a me ve po fit o no fa yanelea ya tuai dia la ko kadi ai lon jama o ngo bo atali seule sa elinga yo val pena inga tuai ele mawases e anga sala uma foi perfeita anga sala tu eu vou ia David anga sala awai mai la perfeita le yanses al tangi ala pa longo tua Yesu le leo si fongo lonta ma
o le pese a o le to e fia i fai ngā tauranga. A o le fai a fai tauranga. O le fai a ngā ruenga fai tauranga. A le wai luma o le li ua le fia iai. O le ala e fai ma mea ti ngāi talinga po fafonga o Yesu. E tala mai a lona tama. Le ang lefe mai lo tama e. Sila mai a. O te aluatu ea. O te aluatu e whaia lo whina ngalo. E mai, ua tu sia uia. Ile tu si sa ai. Nenga pese mai e ta vita pe ona e tato tu si whaina. O te alu e whaia lo whina ngalo. O ngā lewa. O lewa tu si lo ngā le tu si sa ai. Ngā pepese mai e tupu. Ngā pepese mai e perfecta. E ui na wele talia ina whai ngā tauranga. Langa ele ma whai o na wha mangalo ina ai se anga sala. Wa avea na o se ufi o ana anga sala. Ai ole a uwa. A lea pa meita vita. Ai o te le i whina wale. I le whaati ngā mai ina ua. Eli mai tani o talinga. Ono le whina wale le whina Yesu Keristo lon tama. Pa mai le fai upule e man. Wa mua na fe talai mai o manu e fasia o taulanga foi ma taulanga mu ma taulanga mo anga sala wa le pinangano yai. Na le fia yai o mea ia o fai tusa ma le tula fono. O na toe fe talai mai le tuai sila maia. O ke aluatu e whaia lo whina ngale. Wa ave e se ina ai e ia le mea na mua ina ia whaatu mauina lona lua. Pauria po ia mo upu tauranga ia na. Kena i amata. A le tala noa mai e whaalua lea ngā whetalai Yesu lon tama. Sila mai a whaia se tino moa. Toi o wanwat. E te maua i olwhai upu e. E a fo ia. E ono, e fitu. A leo toi fai mai. Fai upo e iba. Le tuai, sila mai a. O te alu atu e fai alo whina ngalo. E ave e se ina i e ia le mena mua. Ina ia whaatu mawina lona lua. Ave e se ai leanga sala a tamu mua. A ia whaatu mawina a tamu lona lua. O Yesu Keristo. O le whina ngalo lea, wa whapa ia ina ai i tātou, i le tauranga, i le tino Yesu Keristo, na whai whātasi a, e maliu mai o Yesu Keristo. Amen. O le whina ngalo lea o lea tua. Na pese mai ai le amatanga, pao ngā ina ai whai ngā tauranga. Ale fo toi o mai le penga ina tuai. E tala mai el tustala e pen. Na fa toi. Na fa ti ka talinga. Ele se fonga i talinga po fonga. Lo nalo. Amen. Ele yo en mai le nga pa ia le nga le tai mi le nga pa. Ya. Anga yo en mai le alo le tu. A wina tua ule lano langi. Wa upa pia lava o na. A lofa mai le tua i lano langi. A wina mai ailo na tari i a tota. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaamau. Ere ia fio mai le a tari o tangate. Whaasala i lano langi. A ia whaola ina. Le laro langi ia te ia ila oe mai. Le lau nau ta inga o tavi te fia whaia se mea mo le whina ngano le. Amen. E ui lava ngā whaale tonu le amatanga. E na tāpena i le atua le ano o tavita o lona suafa o Yesu Keristo. E o mana ongo o tavita ngai e fia whaia e manu manu. Amen. E na tāpena e le atua le atali o tavita o Solomona e whatau nui. Na fia nau e fia whaia a dea o ia mataulanga e pasia.
ai le fai ai le ta ai le italiana ai na ta pena le alo ta vita nanga o tesi le sua fo Yesu le alo o ta vita ya e alo ko mai yacha o le ngafa o le tangata muri poi lea o le ngafa o le ai ngā tupu o ta vita e alala i le nofo ali o ta vita e whātau nuina fo i ante ia le toe ngafa o le toe tupu e nofo mai le nofo ali o ta vita nanga o le promise le ale atua ngā ave le tamane amen a whape i mai la oe le voe ta tia le whina ngā o le atua e luma lau o le a lasa se ta me whaia le aso nau ta inga o ia le aso mana ongo ia e te fia whaia le whina ngā o le atua a whai wa tūsia lo suafa i le tūsia le ola po le tūsia le tamai mamoe nonga winga la o tātou le tala noa mai ei a whai o pati ngā talinga le upo le atua i ante oe le lita e au e talia e te tauana talia Yesu ke visa e whai mali e mawhao e le mapuala e whai ngā ruenga e longo pēa puia li isi o tātou e tuno e le isesi awana tātou te sawa i le ona e wha mau e leo se talitonunga lotu e leo se talitonunga tapua inga nei o le talia o Yesu ke riso e whai mali i mawhaola paua nā le awala o na tūsia lo lea o lo suafa mo tātou ingoa i le tusi ale tamai mamoe o le tusi o le ola e mata le tusi a whaaling o la wha amu ia mai amu ia i lātou wa tūsia o lātou ingoa po lātou suafa i le tusi o le ola po le tusi o le tamai mamoe e le o la i ate i lātou lea le oti whaanua o le oti o lau nganga. Amen. E tā ua mai le tala tuspa ia a lua au whanau longo winga e tasi lo oti. Ai a tasi lau whanau ia malia leo tātou lo. E lua la tātou oti. Nā le winga o le tala. Tātou te whana nau i o tātou natural birth. I ona masani ai, po le whanau e masani ai tātou lau pale mai neila lo rai. Amen. A tātou tino, a tātou nganga la lai oti. A taimi tātou te talia Yesu ke wisa e whai mali e mwhao. Una whao la ina lo leo o tātou. Amen. Mafua angala na e tasi ai la tātou oti. Oti na o le tino, a o le nganga e sao. Ai a whai tātou te le talia ina Yesu ke wisa e whai mali e mwhao. Nongo winga la e oti o tātou tino. Oti ai mo tātou nganga. Le lai whātau nuina ai, le whatalinga poi le whato whātuina mai oe mā. I le teimi o le a poia. Whamasinonga muli po le whamasinonga o le no fōa sina. Whato whawhangwa i lola i ngā tangata uma la tau tele italiaina Yesu ke wisa e whai mali e mawhaol. O lo la tau whaia le ami o le ana mani. Tanga i lua ia mo meo toi tu. Le fe mai ai i ole e lima fai uku. E sundua e suto. E toi whātuina mai o e whai le ami e tō. A o e ami o le anga ma e le whātuina mai i le māleia. A tangata e whai le ami o tōnu e whātuina mai i le ola. A tangata e whai le ami o le anga. Ia, male, e whia ngai la o ia male whasa. Amen. Ia sa mor tātoua whasoana neita e au. A whai o e maua le malosi. Tala noa i lau whawhenga i ngā le hase meo e au ngā i le atua le nei mai tau o ma tātou o mau. Au e maua le malosi. Nanga e whamasino ina i tā ua. Le ua fōa i atu le malosi ma le ona. Whamealo whaina i tātou. Ai le whao ngā ina, whamasirino ina la tātou. Tala noa i lau whawhenga inga. Oi tai, tala noa i le ase meo te whaia. Au nā tuai le nei a inga i le atua malona malo. Ai a whaia o nā tātou te ngā luluea. Keeping on. Tu mau ai mai. Keep on and keeping on. Tu mau ai mai au na pēr.
walata le toe fio mai o le li. Amen. Wa fo yo tu pa fonga tu lunga wenga pa yani. Ya. Ole tala tu spa yo tala Paulo ya Tesalonia. E leo o mai le fio mai o Yesu Keriso. Pa lua. Se ia mua i ona te ese. Ole ato le ambol si tianga. Ia te ese le tangata whātua tangata ton i le langi leanga leo sona nofu mal, nofu anga tu mau lea. Amen. Na fo se leo wa o papa ma wale tau tamali i lau whaponga anga sa moa. Ia ole mana o ngalaba, ole au nanga ia e matua atu na. Ole fina ngalo ole atua. Awane i whano oe. Awane i whano i tātou. Ole afi. E iei le afi. O se oli a. Ma tā penaina mō satani mana au. E li tā penaina mō le tangata leanga o le pale ali i wana ngā nuenga. O tā penaina e ola e whamabau o i lātou uma. O i lātou uma na talia o ia whātua i lona suafa. Na ia abatu ia i o lea manuia. E a bea ai i lātou ma whanau a le tua. Pe whāta i atu ai le sunga le tātou CEO po le sunga le whātonu. Ia Reverend Pastor Mike Pureta man whatua. Ia Sarah me spoile au whai ngā nuenga. Amen. Na i sunga poi whawhia ngainga. Na Tito, ia na sunga poi ana nai. Ia o lo lātou vanga alu o tea. Pea ma le au whai ngā nuenga ma sunga le whawhia ngainga. Ia tātou po kalame i le aso ma le aso. Ia lo whangia le li lana whaamalo longa. Ina ia whaapena o na whaongaina e peo tātou koutou whaikua ma le tātou wola. Ia mo ia malona malo. Me se fo nisi au auna o lo ngā lue mai lungole. Whata e winga i le ala leo o le Global Kingdom TV channel i lea i tū ma lea i tū o le Kingdom Malangi. Brisbane, ia mai se fo i o Perth. Amen. Ia lo au auna mai e nisi o ana au auna. Ia mai se fo i Melbourne, ia Pasini, ia mi ia le ali. Ia mai se fo nei o tātou usa au auna mai Samoa. Songa ia Fiu Walesi. Ia mai se fo i le songa le whawhengainga ia Chris. Ia mi ia le ali ia unanga. Mi ia le atua lo tātou whaia le whina ngalo le atua. Maua ni nganga whaoleina ia nganga whamarisia nganga. O ia malona malo. Po yatu ele vi inga ma fa kai chama kai nga pa ia lo ma pita mai ia la u por toi fango toi fa manatu ya te matu awa wala talata na fa tau wina por kalame ma fu kuang ala ila si tianga nga pa ia pala au fa manuia so matu wa tunu chama lau fa malolonga ma fa manianga. Dari ia te malo pangia foi si ngā mai ia matu palmia i lau wha malolonga au wha manianga tui nātu foi no watu no o Israelu i lau pui puinga ma lau leo leonga ma lau mamutianga Kau tangata moona chai chai le ia te mā o lau no o lau whia ngainga na i ka penaina ma sa mia te mā e whātai foi lea manoa mātou maua i mātou o tangata o no wese wa mea ai le atua lo wano Yesu Keriso mana wana Yerusalema mana wana stono Israel o pai mo mātou li i mo mātou paola mātou te uru pale ai o manuia te mā mātou lea bāna au le atua wha mangalo i mātou i mau ia te oelo vi ingona o Yesu amene amene ia li ia le atua le meitu la o e whafta ia tu e ta mātou sponsors ia lo tātou noti mea whatasi lunga Global Kingdom TV channel ia iai leanga leki mai lau la au ile ai maino lo ta pena mai el sunga whapengainga ia Fiu Walesi amen ia whaipale leila utali maleita al whaia onga ia tātou tātou lo tātou muli tai por kalame ole ai maino e ua tātou te Fiu la vale leanga e kasa i tātou le whaia onga aso Ole pita taule angelo taule pai ma faula pale tamiti lumar por kalam ya ai ia le ia ini so por kalam da umale
por kalame fiu walesi mai Samoa ia male manai o le malu o le manai o le manava o ngā luenga tautua atuai se tasi fo o mātou uso mātou ona ia le sunga le li awao ia o vai o mapiti ia male mongo orive a soa mongo orive ia por mongo fo sinaita Haleluya. Ona toi ki mai foi leo lau la awa na nei ia po le mai teiole, mai tau po le teiole a po le ono aso ia na ngai fitu ia tātou te whailo ia ina nei ia po le tā po le fitu. Kalua tusa tātou teimi Samoa ia ka pena na whaasoa tuai le lao ai atu. Tātou te fia no nofo o le lao ai lea aso ia a fai tele fia a fai te o malama i le lao ai lea ia ki mai lau na au na nei amen e winga i le lao ai le tu su e iso no fo lau mau man fo amen mau fo no fo le al si o man paltua a le sila wali te no ia la mau ia le amen ia mai a te mau mai la bua a Wellington ia ma te fa pia to fa so fu ni temi ia manuia fo kwa fa yo le as manuia le as pa tai